أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: dan barang siapa ada di dalam hatinya tasdik dan tiada pada lidahnya iqrar, bukan kerana keluar yang menegahkan dia dan bukan kerana enggan dan bantahan, maka orang itu mukmin pada batinnya jua, kerana ada pada hatinya hakikat iman, dan tiada mukmin ia pada zahir kerana ketiadaan alamat. Maka tiadalah diperlakukan atasnya segala hukum Islam yang telah tersebut itu, tetapi adalah ia di dalam akhirat daripada isi syurga jua, dan lepaslah ia daripada kekal di dalam neraka kerana ada baginya iman. Dan barang siapa tiada ada di dalam hatinya tasdik, tetapi ada pada lidahnya iqrar, seperti kelakuan orang munafik, maka orang itu tiada mukmin pada batin kerana ketiadaan tasdik, dan adalah ia di dalam akhirat daripada isi neraka, kekal di dalamnya kerana kufurnya. Tetapi dihukumkan mukmin ia pada zahir kerana ada iqrar, maka diperlakukanlah atasnya di dalam dunia segala hukum Islam yang telah tersebut itu, dan tiada dihukumkan atasnya pada zahir dengan kufur, melainkan apabila diketahui akan dia dengan alamat yang menunjukkan atasnya disabit, bukan disebut ya, disabit iqrarnya, disabit iqrarnya, seperti sujud bagi berhala, seperti sujud bagi berhala, dan membuangkan mushaf kepada tempat najasah, maka pada ketika itu dihukumkan atasnya dengan kufur, dan tiadalah diperlakukan atasnya
segala hukum Islam yang tersebut itu. Inilah qaul yang mu'tamad pada hakikat iman. Adapun dalil yang menunjukkan atas bahawasanya iman itu tasdiq di dalam hati, bukan iqrar dengan lidah, maka yaitu beberapa ayat Al-Quran seperti firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ulaika kataba fi qulubihimul iman. Surah Al-Mujadalah ayat 22. Artinya, mereka itulah yang disuratkan Allah di dalam hati mereka itu iman. Dan lagi firman-Nya, wa qalbuhu mutmainnum bil iman, dan hatinya tetap ia dengan iman. Surah An-Nahl ayat 106. Dan lagi firman-Nya, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, artinya tatkala masuk iman di dalam hati kamu. Surah Al-Hujurat ayat 14. Dan kata setengah ulama seperti Imam Abu Hanifah dan jamaah daripada Asy'ariyah, bahwasanya hakikat iman itu murakkab. Artinya bersusun daripada dua perkara. Pertama, tasdik, hati akan yang tersebut itu. Kedua, iqrar lidah dengan dua kalimah syahadah. Maka atas qaul ini, barang siapa ada tasdik di dalam hatinya akan yang tersebut itu, tetapi tiada ada pada lidahnya iqrar dengan dua kalimah syahadah, padahal kuasa ia atas iqrar, maka orang itu tiada mukmin ia pada hukum zahir dan batin. Maka tiadalah ia daripada isi syurga, hanya adalah ia daripada isi neraka, kekal di dalamnya selama-lamanya. Inilah qaul yang kedua daripada dua qaul yang masyhur daripada hakikat iman. Kemudian kata musannif, maka atas dua qaul ini, alhamdulillah, kita pada malam yang berbahagia ini panjatkan setinggi-tinggi syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini adalah malam awal Muharram, ya kan? Awal Muharram, walaupun ada hadisnya agak dhaif, bukan dhaif ya, ada ulama yang mengatakan hasan, ada ulama yang mengatakan dhaif. Nah, jadi pertembungannya di kalangan ahli sunnah wal jamaah antara hadis hasan dan hadis dhaif tentang apa yang terbaik untuk dilakukan, ya, pada awal Muharram ataupun pada masuknya tahun baru Islam Muharram, ya kan? Walaupun ada kontra yang begitu besar, nah tetapi pada sisi kita yang baik tetap baik, ya kan? Yang bagus tetap bagus. Nah, sudah barang tentu kita cuba untuk bermuhasabah dan membina apa yang namanya baik, ya, sehingga pulang kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian kita melihat dengan muhasabah kepada tahun-tahun lalu kita, ya. Nah, dengan penuh muhasabah, andaikan saja tahun lalu kita penuh dengan dosa, andaikan saja tahun yang berlalu kita penuh dengan kelalaian, andaikan saja tahun yang berlalu kita penuh dengan kekurangan-kekurangan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru pada tahun baru ini kita dengan penuh azam, dengan penuh niat, ya, untuk
apa ya, untuk membebaskan diri kita daripada dosa-dosa dan sekaligus ya, untuk membaikkan diri kita rohaniah dan jasmaniah terus sehingga diizinkan oleh Allah SWT pada tahun-tahun akan datang. Amin ya rabbal alamin. Ya. Dan syukur juga kepada Allah Subhanahu wa taala malam ini kita memulakannya dengan sesuatu yang terbaik, yaitu belajar, yaitu menuntut ilmu, yaitu mengaji dan sebagainya. Ya. Para ulama mengajar kita pada malam yang berbahagia ini, betulkanlah niat kita. Walaupun membetulkan niat itu perlu berlaku setiap masa, setiap keadaan, bahkan setiap hari gitu kan. Nah, tapi pada malam yang berbahagia ini untuk 1 tahun atau 2 tahun atau seterusnya, nah kita dengan niat ya, dan mohonlah izin Allah SWT dengan niat untuk menjadi hamba-hamba yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, khususnya bahkan apalagi terkait dengan ilmu. Seperti mana yang kita sebutkan sudah, orang-orang yang dengan niat benar dan ikhlas dalam menuntut ilmu, maka kedudukan mereka sama dengan awliya Allah Subhanahu wa taala, sama dengan wali-wali Allah Subhanahu wa taala, sekalipun mereka tidak mencapai makam kewalian. Ya, mudah-mudahan ini menjadi motivasi yang baik untuk kita. Nah, alhamdulillah kita sambung lagi pengajian kita merujuk kepada kitab kita Tuhfatur Raghibin, dan kita sedang membincangkan qaul yang menjadi dasar ya, qaul yang menjadi dasar kepada tahqiqul i'tiqad, tahqiqul aqidah, qaul yang menjadi dasar kepada tahqiq aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ya. Nah, inilah asasnya, inilah dasarnya, yang kemudiannya dikembangkan dengan hujah, dengan huraian, dengan dalil dan sebagainya. Okey? Dan kita telah pun membincangkan qaul yang pertama, qaul paling dasar yang pertama, walaupun dinukilkan nama Syekh Sa'duddin ya, tetapi qaul itu adalah qaul Imam Abu Mansur Maturidi. Nah, dari segi pelopor kepada mazhab ataupun aliran Abu Mansur Maturidi, mudah-mudahan Allah merahmatinya. Nah, kita sedang membincangkan qaulnya yang pertama. Bukan sedangnya, sudah membincangkan qaulnya yang pertama. Nanti kemudian hari ini kita akan sambung qaulnya yang kedua, kemudian qaulnya yang ketiga. Ini kerana Imam Abu Mansur Maturidi dalam mendasari tahqiq akidah, nah dia mendatangkan 3 qaul. Sedangkan Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari rahimahullah ta'ala cuma mendatangkan 1 qaul. Ya. Nah, itu perlu diingat perbezaannya. Imam Abu Mansur Maturidi ini pelopor. Pelopor makna apa ini? Apa makna pelopor? Mansur Maturidi. Ya, yang keduanya Imam Abu Hasan Asy'ari. Okey. Nah, dia ada 3 qaul. Ya. 1, 2, 3. Manakala Imam Abu Mansur Maturidi 1 qaul saja. Nah, ini asas. Nah, pelopor apa misi tadi? Pengasas, pencetus, ya kan? Aliran Ahlussunnah wal Jamaah. Sedangkan Ahlussunnah wal Jamaah itu istilahnya Ahlussunnah wal Jamaah tidak disebutkan pada zaman Nabi SAW maupun pada zaman sahabat. Nah, jadi faktanya jelas, Ahlussunnah wal Jamaah itu muncul pada zaman antara salaf dengan khalaf. Muncul pada zaman tabi'in dan antara zaman tabi'in dan tabi'at tabi'in. Nah, persoalan besar, kenapa zaman Rasulullah tidak ada? Kenapa zaman sahabat tidak ada? Nah, jawapannya
zaman Rasulullah, nah orang rujuk kepada Rasulullah SAW terus saja, ya kan? Nah kemudian wafat Rasulullah tinggal sahabat, nah orang masih lagi merujuk kepada sahabat terus saja. Nah setelah wafatnya sahabat, muncul berbagai-bagai pemikiran, muncul berbagai-bagai fahaman, ya, muncul berbagai-bagai pandangan, pengalaman, ya, yang ternyata bercanggah dengan Al-Quran dan bercanggah dengan Sunnah Nabi SAW. Nah, ketika itulah menjadi satu tuntutan kepada para alim ulama ketika itu bangun membantah, ya, pemikiran-pemikiran yang kemudian disebut dengan aliran, ya, pemikiran-pemikiran kemudian disebut dengan aliran, membantah aliran-aliran yang bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Ya, jadi termasuk yang bangun membantah itu, ya, Imam Abu Hanifah, Imam Hasan Al-Basri, Imam Abu Hanifah, ya, imam-imam hadis sebelumnya. Ya, tetapi masih lagi dalam keadaan yang tidak spesifik. Ya, karena yang membantahnya itu fuqaha, yang membantahnya itu muhaddis dan sebagainya. Sehinggalah muncul Imam Abu Mansur Maturidi dan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari rahimahullah ta'ala, yang mereka membantah secara spesifik, ya kan? Nah, mereka membantah terus pemikiran-pemikiran yang bercanggah dengan Al-Quran dan hadis baginda Nabi SAW, khususnya yang bermunculan pada ketika mereka, yaitu Qadariyah, Jabariyah dan Murji'ah Mal'unah, ya, yang muncul ketika itu. Jelas, ya? Oke. Nah, jadi ketika munculnya Imam Abu Mansur Maturidi, nah dia pun mengutip, ya, dia pun mengutip daripada para tabi'in, ya, dia pun mengutip daripada pandangan-pandangan, hujah-hujah para tabi'in dan menyusunnya, menyusunnya dan membukukannya. Nah, demikian juga Imam Abu Hasan Asy'ari, nah mereka bangun membantah aliran-aliran yang menyeleweng daripada Al-Quran dan Sunnah ketika itu. Mereka menyusunnya dan membukukannya, ya. Kalau tidak salah Walid, Abu Mansur Maturidi menyusun di dalam, sebelum Abu Mansur Maturidi, nah Imam Abu Hanifah telah menyusun di dalam kitabnya yang bernama Al-Fiqhul Akbar, ya. Nah sampai sekarang ada itu, teks itu, tapi mau baca kelang kabut saja, karena bahasa Arabnya bahasa Arab dulu, ya. Walid tidak boleh baca, tidak tahu baca, kelang kabut saja. Kemudian imam-imam selepas itu, mereka selepas itu, sehingga sampailah kepada Imam Abu Mansur Maturidi. Nah, Imam Abu Mansur Maturidi menulis kitabnya, jika tidak salah Walid, dengan tema, dengan topik, dengan tajuk Al-Diwan. Nama kitabnya Al-Diwan. Manakala Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah ta'ala menyusun dan menulis kitabnya dengan nama Al-Muqalat Islamiyyin, kan? Al-Muqalat Al-Islamiyyin. Nah, kita ada kitab itu, kita ada. Nanti kita masukkan dalam perpustakaan kita, Muqalat Islamiyyin. Kemudian Al-Luma dan banyak lagi kitab-kitab yang ditulisnya pada menghujahkan ahli sunnah wal jamaah, ya, menentang, membantah Qadariyah, Jabariyah, Murji'ah pada ketika itu, sehingga kemudian muncullah Mu'tazilah, ya, kemudian terhimpun di dalam Mu'tazilah. Nah itu. Jadi sekurang-kurangnya kita sudah membincangkan qaul Imam Abu Mansur Maturidi, qaul yang pertamanya, di mana qaul yang pertama itu menyatakan sekiranya ada tasdik, ada ikrar, ya kan? Ya, seseorang itu ada padanya tasdik, ada padanya ikrar, maka orang itu mukmin ia pada zahir, pada batin dan pada zahir.
Nah, kita sebut batin dulu ya, supaya kita tidak keliru. Ya, kita lazim menyebutkan batin, kemudian baru zahir. Seperti mana kita lazim menyebutkan rohaniyah, kemudian baru jasmaniyah. Ya, itu sebutan. Nah, adapun nanti kita mahir, nah paham saja itu. Ya. Nah, jadi menurut Imam Abu Mansur Maturidi, orang yang ada tasdik dan ada padanya ikrar, maka orang itu mukmin ia pada zahir, mukmin ia pada batin. Nah, jadi Walid sebutkan dulu, ya, tekskan atau markingkan. Disitulah perbezaannya Imam Abu Mansur Maturidi dengan Imam Abu Hasan Asy'ari. Kenapa? Kerana Imam Abu Mansur Maturidi dalam kaulnya ada iman pada zahir, ada iman pada batin, dan ada iman pada zahir. Nanti kita baca kaul Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah ta'ala. Nah, dia tidak ada pada zahir, pada batin. Ya. Dia tidak ada seolah-olah tidak membezakan, seolah-olahnya begitu. Ya. Faham kah? Okey. Jadi itu maklumat asas. Pastikan maklumat itu ada dalam kotak fikiran kita, ya. Okey. Jadi menurut Imam Abu Mansur, dan hal ini terpakai, termasuk Imam Abu Hasan Asy'ari. Nah, apabila ada tasdik, ada ikrar, berarti beriman pada zahir, beriman pada batin menurut Imam Abu Mansur Maturidi. Nah, ketika itu hukum Islam, ya, hukum yang tersabit dengan Islam boleh dilakukan, boleh dilaksanakan kepada individu itu. Nah, ya. Jadi hukum Islam ini ada sabitannya. Setiap hukum, sama ada individu, masyarakat maupun negara. Ya, kerana dalam Islam setiap hukum itu dipanggil sabit. Bahasa kita panggil sabitan, sebut sabitan. Mesti ada sabitannya. Nah, kenapa kau perlu solat, Mizi? Nah, itu sabitnya. Ya kan? Kenapa kau perlu solat? Kau jangan kasih malu, bah. Perempuan-perempuan ramai ini. Jangan kasih malu kaum kita, tahukah? Nah. Kenapa kau wajib solat? Nah, itu bukan jawapannya. Ku tanya kau bilang, kenapa kau wajib solat? Sudah diwajibkan. Nah, itu bukan jawapan. Jawapan mesti ada faktanya. Nah, sudah diwajibkan memang, bah. Ya kan? Pada tahun ketiga Hijrah sudah diwajibkan solat, ya kan? Nah. Selepas Mi'raj, selepas Isra wal Mi'raj. Nah, persoalannya, kenapa kau diwajibkan salat? Nah, faktanya apa? Kau perlu jawab, kerana saya. Begitu. Hamba Hindu itu pun hamba juga, bahkan. Kau pikir Hindu itu bukan hamba Tuhan kah? Hamba siapa dia? Dusun-dusun yang tidak ada agama, tidak tahu agamanya itu apa. Kau pikir dia siapa? Tuhan kah? Nah, dia pun hamba juga, kan? Nah, mesti ada faktanya. Oh, kau bikin kantui saja. Aduh. Belajar sudah semua. Nah, Lina lah kasih tahu Lina. Kau jangan kasih malu kita orang perempuan, bah. Nah, kenapa kau wajib solat? Ya. Itu, bah, kerana dia Islam, betul kan? Nah, kau buka kitab fiqh. Syarat pertama untuk solat Islam, bah. Betul kan? Nah, sekarang Lina wajib solat kerana dia orang Islam. Tiba-tiba dia tidak solat. Pada hari-hari tertentu, nah, dia tidak solat. Nah, kenapa kau tidak solat?
Sebab ada sesuatu yang menegahnya. Gitu kan? Nah, ada sesuatu yang menegahnya. Nah, yang menegahnya itu syar'i. Gitu kan? Apa? Nah, datang period, datang haid begitu begini maka tidak boleh solat. Nah, contohnya begitu. Jelas ya? Kamu orang ni, itu pun kasih malu saja. Ha? Jangan kasih malu Bang Mizi. Nanti ada orang ambil kobat menantu kau tahu tak? Tidak mau dia. Okey. Jadi di situ persoalan Walid tadi ya. Persoalan tadi ialah boleh dilakukan ke atasnya hukum Islam. Jelas ya? Nah, dia mau solat. Nah, boleh apa? Kenapa? Karena dia Islam. Ya. Dia dilihat sebagai seorang Islam. Dari sudut pandang mana? Dari sudut pandang ikrar dua kalimah syahadah. Betul? Jelas ya? Nah, ketika itu sama ada dia sendiri mau melakukan hukum Islam ke atas dirinya atau dia mau orang lain melakukan hukum Islam ke atas dirinya. Nah, semua itu menuntut apa ya? Menuntut ada tandanya. Nah, tandanya itu adalah ikrar dua kalimah syahadah. Nah, kita baca sudah di teks kita ya. Sebab ini kita akan guna pakai pada qaul yang lain. Nanti tidak disebutkan pada qaul yang lain. Jadi katanya apa? Sebagai contoh katanya maka diperlakukanlah atasnya segala hukum Islam di dalam dunia. Berarti kita boleh melakukan hukum Islam ke atasnya, dia boleh melakukan hukum Islam ke atasnya, yakni sah dinikahkan dengan orang Islam. Nah, itu kita melakukan hukum Islam ke atasnya. Nah, jika dia mau menikah dengan orang Islam sah, kerana dia sendiri ada ikrar dua kalimah syahadah. Sekalipun namanya John Rambo. Ya kan? Nah, betul Pak? Sekalipun namanya Leonardo DiCaprio. Nah, apapun namanya, asal saja dia mempunyai tanda sebagai seorang Islam melalui ikrar dua kalimah syahadah, nah sah diperlakukan hukum Islam kepadanya. Apalagi dicontohkan, dan sah jadi imam sembahyang. Nah, datang-datang dia Allahu Akbar, kita mau bermakmumkan dia, padahal namanya Leonardo DiCaprio. Nah, sah lah. Ya. Faham kan? Nah, kamu orang nanti jumpa, jangan Aminah Wadud saja. Kamu jumpa seorang wanita, nah kamu orang mau solat, nah berimamkan dia, nah boleh saja. Ya, asal saja kamu orang yakin bahawa dia ikrar dua kalimah syahadah. Dia adalah orang yang mengikrarkan dua kalimah syahadah. Faham kah? Nah, itu secara dasar ya. Nah, kau tengok-tengok Aminah Wadud tidak boleh bah. Karena Aminah Wadud itu menyeleweng sudah dia. Dia berfahaman dengan fahaman liberal. Perempuan boleh menjadi imam. Nah, itu menyalahi sudah. Nah, dia menjadi imam solat Jumaat di mana? Di mana masjidnya? New York kah? California kah? New York kan? Nah, dia menjadi imam solat Jumaat. Nah, penuh orang lelaki dia jadi imam solat Jumaat. Alasannya Islam tidak pernah mendiskriminasikan. Jadi itu alasannya, itu hujahnya. Walaupun ada hadis Nabi SAW yang melarang begitu. Nah, dia bilang Islam tidak pernah mendiskriminasikan. Masya Allah. Kan? Nah, jadi kamu orang jangan cuba-cuba rebut jadi imam solat Jumaatnya. Okey. Jadi sah dinikahkan dengan orang Islam, dan sah jadi imam sembahyang, dan sah juga dimakan sembelihannya, ya. Dan sah dimakan sembelihannya. Ini ulit cerita sudah. Ya, ada cerita yang mendukung tentang ini. Ya, harap kamu orang ingat ya. Ya, sekalipun betul sembelihannya putus urat itu, putus urat ini, pisaunya tajam begitu begini. Nah, jika yang sembelih itu tidak pernah mengucapkan dua kalimah syahadah, ya, tidak pernah ikrar yang menunjukkan dia Islam, nah kita tidak boleh makan sama sekali. Ya, setakat fatwa yang ada, nah itulah. Walaupun Pak Haji pernah cerita ada orang kasih fatwa sembelih orang Kristen boleh makan. Ya, itu Pak Haji kita pernah mengalami. Nah, sekurang-kurangnya pengalamannya itu sebagai bukti untuk menunjukkan kepada kita ada. Ya.
Nah, Walid pernah mengkaji fatwa itu, tidak ada kecuali di dua tempat saja. Satu dari Indonesia. Fatwa yang kita boleh makan sembelihan orang Kristian dan boleh menikah. Dengan orang Kristian pun boleh menikah. Tanpa perlu dia mengucap 2 kalimah syahadah. Tanpa perlu. Nah, kita Islam, dia Kristian. Nah, boleh menikah. Kerana dianggap sebagai ahli kitab. Ya. Nah, ini ternyata bertentangan dengan akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Ya, bertentangan. Kerana akidah kita ahli sunnah wal jamaah, ahli kitab itu tidak ada sudah. Apabila sempurnanya syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Apabila turunnya ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madinah. Nah, turunnya ayat itu, nah terbatal semua syariat yang lain. Ya. Jika ada orang-orang yang berpegang dengan Alkitab, perlu merujuk kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu dari satu sisi. Adapun sisi sirahnya ya. Orang yang terakhir, ahli kitab yang terakhir adalah Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal adalah orang yang menyaksikan kerasulan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Syam. Nah, itu sejarahnya. Ya, orang yang menyaksikan kenabian, bukan kerasulan lagi, kenabian. Baginda Nabi Muhammad SAW di Syam. Ketika Nabi SAW datang ke Syam berdagang, ya, berdagang, berniaga, barang tokinya adalah Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah radhiyallahu taala anha. Nah, ketika itu belum menikah lagi dia. Ya. Nah, dia diamanahkan berniaga barang milik Ummul Mukminin, milik Sayyidatina Khadijah radhiyallahu taala anha. Nah, Waraqah bin Naufal telah menyaksikan tanda kenabian baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Apa yang disaksikan? Awan memayungi baginda Nabi. Ya. Sampai-sampai Nabi SAW tidak terdedah kepada panas matahari. Nah, Arab itu kan panas. Arab, Mimi kau tahu kah? Nah, kalau kau pergi ke Arab, kulit kau bukan macam ini, tahukah? Macam udang bakar saja. Tahukah? Nah, Walid pun macam udang bakar, apalagi kau. Ya kan? Itu Pak. Kan? Panas dia. Nah, Waraqah bin Naufal menyaksikan satu keajaiban kepada manusia ini, Muhammad bin Abdullah. Ya. Awan memayungi dia dimanapun dia berada, dimanapun pergerakannya, menyebabkan dia tidak terdedah kepada panas matahari. Dan itu merupakan tanda kenabian yang termaktub di dalam Alkitab yang dipegang oleh Waraqah bin Naufal. Nah, terus dia berbaiat saja. Ya, Waraqah memberitahu kepada pakciknya baginda Nabi SAW, Abu Talib, Abu Talib, bahawa anak saudaramu ini mempunyai tanda-tanda kenabian dan dia diangkat menjadi nabi. Dia akan diangkat menjadi nabi. Nah, itu saja. Nah, ada sirah yang menyatakan Waraqah bin Naufal kemudiannya mendatangi Makkatul Mukarramah, berjumpa dengan anak saudaranya, ya, Khadijah binti Khuwailid. Nah, ketika dia menyampaikan berita kepada Khadijah binti Khuwailid, nah, selepas itulah Khadijah binti Khuwailid meminang Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam untuk dijadikan suami. Nah, berarti ada sunnahnya itu ya. Ada sunnahnya. Nah, orang perempuan datang meminang orang lelaki. Walid kasih tahu mamamu sudah. Orang perempuan mau datang meminang Walid. Dia marah apa mamamu? Tanya apa dia? Siapa? Siapa? Nah, walaupun dia tidak marah direct, tapi ayat itu macam marah saja. Betul kan? Walid pun bilang dia orang, kamu orang jangan datanglah. Nanti semak kepala saja. Tak jadi Pak. Bukan susah. Kalau dia datang meminang, tidak boleh. Cakap saja Pak. Kan? Dia datang meminang. Boleh minang dari siapa? Mau minang dari tu. Tidak mungkin Pak. Dia minang dari mamamu. Betul kan? Nah, mamamu tinggal cakap saja. Oh, tidak boleh. Kerana dia sibuk begitu, begini. Dah selesai masalah.
Nah, itu pun dia tidak mau. Dia marah saja. Tiadakah? Okey, bagus. Alhamdulillah. Okey. Nah, ini cerita dimakan sembelihannya tadi ya. Waraqah bin Naufal. Nah, dia memberitakan kepada Ummul Mukminin tentang itu, dan Ummul Mukminin kemudian melamar baginda Nabi SAW menjadi suaminya. Ya kan? Nah, Khadijah binti Khuwailid pun kemudiannya menjadi Islam, dan termasuk Waraqah bin Naufal. Nah, itu riwayat. Ada riwayat tentang itu. Ada periwayatan tentang itu. Nah, berarti habis sudah. Nah, kemudian masih ada ahli kitab di pergunungan sana, pergunungan sini, pergunungan sana. Nah, itu masih lagi diterima pada ketika itu. Ya, sehingga turunnya ayat Al-Yauma akmaltu lakum dinakum yang kita bacakan tadi. Nah, ketika itu habis sudah. Jelas ya? Nah, tiba-tiba di Indonesia kelompok para Madinah ini ulamanya adalah Nurkhalis Majid. Ya. Nah, kalau kamu orang ada, tapi tidak boleh kasih kamu orang telefon. Mungkin suruh cari Nurkhalis Majid, kamu orang cari. Tapi lepas cari Nurkhalis Majid, kamu orang cari orang-orang miskin yang tidak punya baju. Tak cukup pakaian itu. Jadi itu susah. Kan? Perempuan boleh juga. Nurkhalis Majid namanya. Apa ya? Institusinya nama Para Madinah. Tak ingat? Nah, itu institusinya. Nah, mereka lah sekelompok satu komuniti di Indonesia yang menghujahkan bahawa orang-orang Kristian adalah ahli kitab. Nah, boleh menikah dengan mereka, boleh semua. Nah, kan? Nah, sebab itu di Indonesia berlaku ya pernikahan walaupun mereka sandarkan kepada Pancasila. Jadi Pancasila itu tidak mungkin berlaku jika tidak ada fatwa ya daripada kelompok-kelompok ini. Nah, jadi mereka bebaslah. Islam menikah dengan Kristian, tidak perlu masuk Islam. Ya, kalau FAS sebagai orang Islam mau menikah dengan Joko Pak Joko. Ya kan? Nah, sedangkan Pak Joko itu Kristian, nah tidak perlu Pak Joko masuk Islam. Boleh menikah begitu, tidak ada hal. Nah, boleh pilih mau menggunakan gereja, menikah di gereja cara Kristian, atau boleh pilih mengikut cara Islam. Nah, begitu lah. Nah, ya, kerana fatwa itu. Jadi bahaya kan? Bahaya. Kemudian tempat kedua pernah dikembangkan di US tapi gagal. Di Amerika tapi gagal, ya. Tempat kedua adalah di Afrika, tapi tidak ingat negara mana. Ya. Di Afrika Utara. Nah, gitu. Wallahu a'lam. Okey, terus kita. Kemudian sah disembahyangkan atasnya apabila mati ya. Nah, ini kita melakukan hukum Islam ke atasnya. Ya. Jadi dikarenakan dia mengucap 2 kalimah syahadah, ya, ada saksinya, ada tanda dan sebagainya. Nah, maka ketika itu disembahyangkan apabila dia mati. Dan ditanam ia pada tempat kubur orang Islam. Sah ditanam di tempat kubur orang Islam. Bahkan perlu ditanam di tempat kubur orang Islam kan, kalau dia Islam, kalau dia mengucap 2 kalimah syahadah dan sebagainya. Diwariskan oleh kerabatnya yang Islam. Nah, nanti jenazahnya diwarisi oleh kerabat yang Islam. Nah, itu termasuk harta. Ya. Kita bincang tentang jenazahnya saja. Dalam fiqh Islam membincang tentang harta. Nah, jika dia Islam, hartanya tidak sah diwariskan kepada orang bukan Islam. Ya, nanti hartanya kembali kepada Baitul Mal sekiranya dia tidak ada waris. Ya, tidak ada pewarisnya. Harta ya, bukan hantu. Nah, hantu pun diwaris juga dalam keilmuan kita, hantu pun diwaris juga. Dan hantu tidak kira harta saja. Okey. Dan barang sebagainya daripada segala hukum Islam yang masih banyak, ya. Nah, itu dasar asas untuk kita nanti membaca qaul yang kedua. Okey, jelas ya. Nah, sekarang kita lihat qaul yang kedua. Kata musannif, dan barang siapa ada di dalam hatinya tasdik. Nah, dalam hati ada tasdik, sama saja dengan yang pertama. Dan tiada pada lidahnya ikrar, sedang tidak ada ikrar pada lidahnya. Ya, tidak ada ikrar,
Di sini para fuqaha, para ulama kemudiannya membincangkan ada jenisnya. Tidak ada ikrar karena dia tidak mengikrarkan. Tidak ada ikrar dengan tidak ada saksi. Nah, dua hal yang berbeza. Ya. Kita tidak masuk perbincangan tentang itu. Kita tidak masuk perbincangan tentang tidak ada ikrar berdasarkan kepada saksi. Ya, kita tidak masuk. Itu kita bincang di tempat lain nantinya. Okey? Nah, sekarang kita bincang dasar saja. Nah, orang ini, individu ini ada tasdik tapi tidak ada ikrar pada lidahnya. Dan tidak ada ikrar itu bukan kerana keluar yang menegahkan dia. Maksudnya bukan tidak ikrar itu bukan kerana ada yang menegah dia. Nah, itu bukan kerana keluar yang menegahkan dia. Sama ada yang menegah itu orang kah? Sama ada yang menegah itu apakah? Ya, bisu kah dan sebagainya. Ya, tidak ada yang menegah dia. Dan bukan kerana enggan, begitu juga bukan kerana ia enggan. Dan bukan juga kerana bantahan. Nah, jadi kita mau klasifikasikan apa? Bukan ada yang membantahnya, tapi dia tetap tidak ikrar. Ya. Bukan keluar yang menegahkan dia, berarti bukan dia bisu dan sebagainya yang menyebabkan dia tidak boleh menyatakan ikrarnya, sedangkan orang bisu juga boleh menyatakan ikrarnya, betul kan? Begitu. Nah, itu maknanya dia mengucapkan kalimah syahadah. Nah, oleh tidak tahu bah, begitu saja. Ha? Ini bahasanya orang bisu kan? Begitu. Nah, itu kita perlu belajar bahasa, ya kan? Nah, berarti lalu apa yang menyebabkan tidak berlaku ikrar? Apa yang menyebabkan tidak berlakunya ikrar itu? Ya, jadi katanya di sini bukan karena keluar yang menegah, berarti tidak ada yang menegahnya, bukan dia bisu dan sebagainya. Bukan karena enggan dan bantahan. Enggan satu hal yang para guru kami tidak menghuraikan. Enggan berarti dia sendiri tidak mau mengikrarkan, gitu kan? Nah, dan bantahan tidak ada yang membantahnya. Okey. Jadi apa keadaannya orang itu? Kata musannif, maka orang itu mukmin pada batinnya. Kata musannif, merujuk kepada qaul ya. Jadi boleh sebutkan qaul ini supaya kamu orang jangan berpegang, dengar dulu, faham dulu. Nah, itu. Ya. Kita menyebutkan qaul. Nah, tadi boleh tunjukkan. Nah, qaul Imam Abu Mansur Maturidi ada 3. Kita baru baca 1 saja. Sekarang kita baca yang kedua. Nah, kita perlu selesaikan ketiga-tiganya. Kemudian qaul Imam Abu Hasan Asy'ari ada 1 saja. Kita perlu selesaikan ini. Kemudian baru kita bandingkan. Ya. Nah, jangan terus-terus kita pegang saja. Dengar saja dulu, kasih paham dulu. Ya. Okey. Boleh ulang ya. Dan barang siapa ada di dalam hatinya tasdik dan tiada pada lidahnya ikrar, bukan kerana keluar yang menegahkan dia dan bukan kerana enggan dan bantahan, maka orang itu pada sisi Imam Abu Mansur Maturidi mukmin pada batinnya juga. Dia tetap mukmin pada sisi Imam Abu Mansur. Kenapa? Kerana ada pada hatinya hakikat iman. Karena orang itu dikatakan ada pada hatinya hakikat iman. Nah, apa hakikat iman yang ada pada hatinya? Tasdik. Ya kan? Kerana dia ada tasdik. Okey. Tetapi tiada mukmin ia pada zahir. Ya. Tetapi ia tiada mukmin pada zahir. Nah, ini kita belajar sudah. Ya. Mukmin pada zahir, mukmin pada batin. Mukmin pada zahir artinya pada pengetahuan manusia yang mau menjalankan hukum Islam ke atasnya. Mukmin pada batin, nah itu pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dasarnya yang pada sisi Allah Subhanahu wa taala itu tidak ada siapa pun yang tahu. Nah, itu dasarnya. Hanya Allah Subhanahu wa taala saja yang tahu. Ya. Nah, nantinya ketika manusia mau melakukan hukum Islam ke atasnya, nah itulah yang menuntut ada tanda. Nah, tanda itulah ikrar 2 kalimah syahadah. Nah, sekarang individu ini
individu yang sedang kita bincangkan ini, ada tasdiknya, tetapi tidak ada ikrarnya. Ikrar tidak ada. Dan tidak ada yang menegah, ya, tidak ada yang membantah. Berarti dia sendiri yang tidak mau mengikrarkan. Nah, ini kebodohan kan? Manusia ada 1001 macam bodoh. Nah, kita pun mungkin terlibat juga kadang-kadang dengan kebodohan-kebodohan tertentu, betul kan? Nah, ini jenis orang bodoh, jenis apa kita pun tidak tahu. Dia tidak mengikrarkan. Mungkin suasananya, dia berada di Ukraine. Perang Ukraine, tahu tak? Nah, mungkin di Ukraine itu pertembungan antara, tapi kalau di Ukraine, kalau pro Rusia mengucap 2 kalimat syahadah tidak menjadi hal. Itu berdasarkan penceritaannya. Nah, kalau pro Ukraine berarti pro NATO, pro Amerika. Nah, mengucap 2 kalimat syahadah itu jadi masalah. Nah, mungkin di sana ada orang Islam orang yang baru masuk Islam, dia mau masuk Islam, ini mungkin saja ya. Nah, dia menyembunyikan ucapan 2 kalimat syahadahnya, sedangkan dia beriman. Ya kan? Nah, boleh jadi begitu. Berdasarkan kepada qaul Imam Abu Mansur ini. Ya. Nah, dia beriman. Tetapi dari sudut manusia, kemanusiaannya, nah dia tidak boleh dikategorikan. Atau dalam arti kata yang lain, manusia tidak boleh melaksanakan. Manusia yang Islam tidak boleh melaksanakan hukum Islam ke atasnya. Nah, ini kemungkinan saja. Okey. Jadi katanya, orang itu mukmin pada batinnya. Pada batinnya ay di sisi Allah SWT. Kenapa? Kerana ada pada hatinya hakikat iman. Apa? Yaitu tasdik. Dan tiada mukmin ia pada zahir. Tetapi pada zahir, ia tidak dikirakan sebagai beriman. Kenapa? Kerana ketiadaan alamat. Ketiadaan alamat. Alamat itu maknanya tanda. Nah, kerana tidak ada tanda padanya sebagai seorang mukmin. Nah, begitu. Sebagai seorang mukmin. Maka kata musannif, maka tiadalah diperlakukan atasnya segala hukum Islam yang telah tersebut itu. Nah, ketika dia tidak ada tanda mukminnya dengan ikrar 2 kalimat syahadah, maka ketika itu tiadalah diperlakukan hukum Islam ke atasnya. Yang kita sebutkan tadi. Ya, yang kita sebutkan tadi, sembahyang, jadi imam, sah dinikahkan dan sebagainya. Nah, masih banyak lagi sebenarnya ya. Nah, ketika itu tidak boleh diperlakukan atasnya. Nah, kalau dia datang, Bang Mizi, saya mau menikah dengan ini orang ini. Nah, orang ini Islam. Nah, jadi kau tidak boleh kasih dia apa? Nah, apa tandanya kau sebagai orang Islam? Komisi tanya dia kan. Nah, dia pun, oh saya ada iman. Walaupun saya belum masuk Islam, tapi saya ada iman. Kau boleh pakai kah? Jelas begitu. Tetapi kata musannif, tetapi adalah ia di dalam akhirat. Tetapi adalah ia di dalam akhirat daripada isi syurga juga. Nah, nanti di akhirat dia tetap ahli syurga. Ya. Kenapa? Kerana dia ada hakikat iman. Kerana dia ada iman. Ya. Di akhirat dia tetap masuk syurga. Dia dimasukkan ke dalam syurga. Begitulah maksudnya. Ya. Kerana ada padanya iman. Hal ini tidak bertentangan dengan hadis Nabi SAW. Siapapun yang ada di dalam hatinya iman walaupun sebesar zarrah, nah nanti dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Ya. Selepas dia melalui proses azab, apa-apa yang menjadi dosa kepadanya, yang tidak sempat minta ampun, tidak sempat bertaubat dan sebagainya. Nah, kemudian dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Al-Quran yang menceritakan itu. Ya. Nah, begitu. Nah, tetapi adalah ia di dalam akhirat daripada isi syurga jua. Dan lepaslah ia daripada kekal di dalam neraka. Lepaslah ia daripada kekal. Nah, itu yang boleh maksudkan tadi. Selepas diseksa begitu begini, dia azab begitu begini, sesuai dengan dosanya dan sebagainya, yang tidak sempat dia minta ampun dan sebagainya. Nah, kemudian dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Ya. Kenapa? Kerana ada baginya iman. Ya, disebabkan ada baginya iman. Di mana? Tasdik. Nah, jadi bandingkan dulu qaul yang pertama dengan qaul yang kedua. Bandingkan dulu. Ya. Qaul yang pertama ada tasdik, ada ikrar.
Iman dia pada zahir, iman dia pada batin. Qaul yang kedua, ada tasdik, tidak ada ikrar. Ya. Fakta yang paling jelas di sana adalah apabila tidak ada ikrar, tidak dapat dilakukan kepadanya atau dia melakukan hukum Islam. Itu fakta yang paling jelas. Nah, adapun soal iman, itu hak Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha tahu, betul kan? Nah, kerana ada sahibul badar, oleh cerita sudah, ada sahibul badar yang tidak sempat sembahyang, tidak sempat apapun. Ya, Islam dia ketika mau berperang dengan baginda Nabi SAW, nah kemudian syahid dia. Ya, nah kemudian sahabat-sahabat tidak mempedulikan jenazahnya. Sedang Rasulullah SAW mencari-cari, mana fulan bin fulan, mana bin fulan bin fulan. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, siapakah yang Rasulullah cari? Nah, bilang orang ini. Oh, dia tidak Islam, meninggal dia di sana, mati dia di sana. Sahabat bilang tidak Islam, kenapa perlu kalang kabut? Nah, seolah-olahnya begitu. Kritiknya para sahabat. Nah, tiba-tiba baginda Rasulullah SAW nampak dari jauh, demi Allah, aku menyaksikan malaikat sedang memandikan jenazahnya. Nah, ketika itu baru kalang kabut para sahabat. Ya, mengangkat jenazahnya, menyusun. Ya kan? Nah, jadi itu menjadi dalil bahawa perkara iman itu sekalipun tidak, tapi ada ikrar oleh baginda Nabi di sana kan. Nah, tapi keterkaitannya. Nah, itu yang kita maksudkan tadi, ya. Okey. Nah, tengok saja qaul ketiga. Dan barang siapa tiada ada di dalam hatinya tasdik. Ya, qaul yang ketiga, individu yang tiada di dalam hatinya. Tiada di dalam hatinya. Perkataan ada itu mau pakai pun tidak apa, tidak mau pakai pun tidak apa. Ya kan? Barang siapa tiada di dalam hatinya tasdik. Nah, qaul yang ketiga ini, individu itu tidak ada tasdik. Tetapi ada pada lidahnya ikrar. Ada pada lidahnya ikrar. Ya? Berarti ada tanda bahawa dia adalah individu yang mengucap dua kalimah syahadah, begitu. Ya kan? Ada pada lidahnya ikrar. Nah, terus saja kata musannif, seperti kelakuan orang munafik. Seperti kelakuan orang munafik katanya. Nah, kenapa didatangkan dengan perkataan ini ya, kelakuan orang munafik ya? Orang munafik itu mereka mengucapkan kalimah syahadah, tetapi mereka tidak mempunyai iman, tidak mempunyai tasdik. Nah, kalau perkataan tasdik itu kita kaitkan dengan tambatan, ikatan, simpulan. Nah, mereka tidak ada itu. Tetapi mereka ada ikrar dengan lidah. Ya. Hal ini berdasarkan kepada Al-Quran. Surah Al-Munafiqun. Ya. Dalam perbincangan-perbincangan lain kita menyebut sudah. Allah menceritakan, Allah menyatakan bahawa orang-orang munafik itu bila datang berjumpa dengan Nabi SAW, nah mereka mengucapkan syahadah. Idza ja'akal munafiqun qalu, mengucap mereka itu nashhadu innaka la rasulullah. Nah, mereka menyaksikan bahawa Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Mereka mengakui. Nah, sisi lain, nah mereka akan mengucapkan dua kalimah syahadah. Ya. Wallahu yashhadu innaka la rasuluh. Sedangkan Allah SWT lah yang mempersaksikan kepada Rasulnya. Berarti Allah memberitahu Rasulnya. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Allah mempersaksikan kepada Rasulnya, memberitahu Rasulnya bahawa orang munafik itu adalah lakadzibun, pendusta, pembohong. Ya kan? Nah, itu dalil yang menunjukkan bahawa orang munafik itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Imannya, Islamnya, ihsannya tidak diterima. Kenapa? Karena mereka pembohong. Nah, sebab itulah kita belajar di awal teks kita belajar ya. Kalau mengucap dua kalimah syahadah itu menjadi ukuran kepada iman, nescaya tidak ada ayat tentang munafik di dalam Al-Quran. Ya? Nah, itu kita belajar sudah. Betul? Kalaulah mengucap dua kalimah syahadah itu menjadi ukuran kepada iman, tidak ada ayat munafik yang
diturunkan oleh Allah SWT di dalam Al-Quran. Nah, sedangkan ayat munafik itu banyak di dalam Al-Quran, kan? Menerangkan tentang munafik banyak di dalam Al-Quran. Nah, kita sebut sudah tadi, mengucap dua kalimat syahadah, ikrar itu, ya, kita sebut tentang ikrar, kan? Nah, ikrar pun bukan dikategorikan, bukan terkait dengan hakikat iman, apalagi salat. Nah, paham sudah di sana, kan? Padahal ikrar itu adalah perkara yang paling utama, yang membolehkan individu itu untuk melakukan salat, puasa dan sebagainya yang lain. Nah, ikrar itu pun tidak boleh dijadikan pengukur kepada iman. Nah, apalagi sembahyang, kan? Puasa dan sebagainya. Sedangkan itulah yang dijadikan pengukur kepada iman bagi individu sekarang dengan penuh kejahilan, ya. Menjadi pengukur kepada iman menggunakan syahadah, menggunakan solat dan sebagainya, ya, dengan kejahilan. Nah, itu sebenarnya, ya kan? Secara ilmunya, nah itu tidak dibenarkan. Ya, iman tetap terkait dengan tasdik. Ya, ikrar dua kalimat syahadah cuma menjadi tanda. Nah, itu untuk melakukan hukum Islam atau dilakukan hukum Islam kepadanya. Nah, itu jelas faktanya. Oke. Nah, jadi orang yang ketiga ini terkait dengan kelakuan orang munafik. Seperti kelakuan ai perangai. Nah, kalau kita mau sebut perangai itu satu bahagian daripada kepribadian. Nah, boleh saja kita menyebut itu merupakan kepribadian. Nah, berarti kita libatkan apa? Sikap, perangai, tingkah laku. Nah, itu kepribadian. Dan sememangnya perangai, sikap, tingkah laku orang-orang munafik sejajar dengan apa yang disebutkan oleh Al-Quran. Nah, antara perangai munafik itu yaquluna bi alsinatihim laisa fi qulubihim. Mereka berkata dengan lidah tetapi tidak pada hati mereka. Nah, artinya mereka mengikrarkan dua kalimat syahadah tetapi hati mereka tidak berhubungan, tidak terikat, tidak tertambat, ya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Paham, Fas? Ya. Nah, sebab itu kita perlu belajar, Fas, ya, supaya kita tidak menjadi orang munafik dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas, ya? Nah, kita tahu apa yang perlu ditambat, apa yang perlu diikat, apa yang perlu diberkas teguh pada hati kita. Nah, kita tahu, Pak. Nah, jika tidak belajar, mana dia tahu apa yang mau ditambat, apa yang mau diikat di hati. Kosong saja, kan? Itu. Jelas, ya? Jelas, Fas? Hah? Boleh tak ikrar itu? Boleh. Dia ada kaedah dia. Dia ada metod dia, kita panggil apa, ya? Metod iman tu dia ada. Kita akan bincang di depan lagi, ya. Contoh, saya faham soalan macam itu. Dia masuk Islam, balik-balik jadi dia berdepan dengan tekanan dan sebagainya. Jadi dia mengatakan, dah aku tak Islam, aku tak masuk Islam, misalnya. Jadi ada kaedah-kaedah yang membenarkan. Ada kaedah dia, sekiranya terancam nyawa dan sebagainya. Itu ada kaedah. Nanti kita ada part dia dalam kitab kita. Termasuklah apa nama, hal-hal yang berkait itu tadilah. Termasuk hal-hal yang berkait itu tadilah. Jadi macam mana dia nak, kalau dia kata macam ni macam mana, kalau dia kata macam tu macam mana. Jadi semua benda itu kita akan bincang, insya-Allah. Okey. Nah, jadi kesimpulannya kita tengok di sini, qaul yang ketiga ini ada ikrar tapi tidak ada tasdik. Nah, kan? Nah, terus musannif mengatakan itu kelakuan orang munafik. Nah, kita jangan kelakuan orang munafik, ya.
Jadi kita perlu belajar betul iman, perlu belajar betul Islam, perlu belajar betul ihsan. Nah, kerana iman, Islam dan ihsan itu nanti kita mau tambat, ikat, ya, dengan tali temali yang namanya tasdik pada hati kita, sehingga menjadi akidah, menjadi i'tiqad. Nah itu. Okey. Maka orang itu tiada mukmin pada batin. Ya. Jadi qaul Abu Mansur Maturidi ini batin zahir, zahir batin begitu. Orang itu tiada mukmin pada batin kerana ketiadaan tasdik. Nah, disebabkan tidak ada tasdik, maka dia diklasifikasikan sebagai tidak mukmin pada batin. Nah, pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Adalah ia di dalam akhirat daripada isi neraka. Nah, nanti di akhirat dia menjadi isi neraka. Bahkan kekal di dalamnya, air neraka. Ya, bahkan kekal di dalamnya air neraka. Kenapa? Kerana kufurnya. Ya. Karena ketika itu dia dihukumkan sebagai kufur. Ya. Kufur batin. Nah, istilahnya nanti. Kufur batin. Iman zahir tapi kufur batin. Nah, itu istilah. Ya kan? Nah. Kekal di dalamnya air neraka kerana kufurnya. Nah, kerana kufurnya berarti kufur adalah sifat bagi kafir, ya. Nah, berarti dia menjadi kafir begitu. Tetapi dihukumkan mukmin ia pada zahir. Nah, pada zahir ia dihukumkan dengan mukmin. Pada zahir artinya pada sisi manusia. Ia dihukumkan dengan mukmin. Kenapa? Kerana ada ikrar. Nah, disabit dengan ikrar itu, maka dia dihukumkan mukmin pada zahir. Okey? Bolehkah? Nah, boleh sebut dulu ya supaya kamu orang tidak keliru ya. Dalam negara-negara pada hari ini, nah, orang banyak memakai kaul ini. Kaul yang ketiga ini. Faham tak? Macam kita Malaysia. Nah, kita pakai kaul yang ketiga ini. Kan? Walaupun tidak ada tanda keimanan padanya. Mati minum arak. Mati begitu, mati begini. Ya kan? Hidup dalam keadaan tidak melaksanakan perintah Allah bagi dirinya sendiri. Nah, ketika dia mati, kita sembahyangkan, betul? Nah, kita sembahyangkan juga, Pak. Kenapa? Nah, kaul inilah yang menjadi taklid. Faham tak? Kita bertaklid kepada kaul ini. Jelas ya? Nah, itulah hikmahnya mazhab. Itulah hikmahnya aliran. Ya. Kalau kita merujuk kepada Abu Hasan Asy'ari, kau tidak mukmin zahir, kau tidak mukmin batin. Kau tidak mukmin batin, apalagi kau tidak akan mukmin zahir, berarti kafir. Nah, apa yang perlu kita buat? Jika mati di kalangan kita, buang saja kan? Nah, buang saja itu pada zaman Sayyidina Umar. Tahukah? Nah, tidak dibenarkan dikebumikan di kubur orang Islam dan sebagainya. Betul? Faham kah? Itu kalau jika berdasarkan kepada qaul Imam Abu Hasan Asy'ari. Nah, dalam konteks negara-negara kita yang cacamarba, campur aduk begini, nah, kita menggunakan pakai qaul Imam Abu Mansur Maturidi pada satu sisi dan menggunakan qaul Imam Abu Hasan Asy'ari pada satu sisi yang lain. Faham tak? Nah, itu. Dan hal ini tidak salah selama mana ada qaul. Ya, tidak salah. Seperti kita juga dalam hal fiqh. Ya, dalam hal fiqh ada kalanya kita bertaklid kepada qaul Imam Malik. Contoh dalam perkara zakat fitrah. Ya. Dalam mazhab kita Syafi'i, zakat fitrah itu mesti dikeluarkan dalam bentuk apa yang kita makan, betul? Nah, kalau kita di sini makan beras, perlu keluarkan beras. Nah, setiap orang perlu keluarkan zakat fitrah beras. Ya, paham tak? Nah, sekarang orang tidak keluar beras lagi sudah. Orang keluarkan duit saja, senilai beras, gitu kan? Nah, senilai beras. Kemudian diletakkan oleh majlis agama kita 7 ringgit. Lupa sudah. 7 ringgit setengah. Ya. Untuk satu zakat fitrah, kan? Nah, 7 ringgit. Nah, jadi dinilaikan kepada
beras itu dinilaikan dengan beras, dinilai dengan duit. Betul kan? Nah, jadi kita keluarkan zakat fitrah menggunakan duit. Inilah zakat fitrahku, ganti kepada beras yang wajib pada tahun ini. Nah, begitu. Paham tak? Nah, kaedah kita. Padahal dalam mazhab kita Syafi'i tidak ada hujjah mengeluarkan zakat fitrah dengan duit. Tidak ada. Nah, di sana kita taklid kepada mazhab lain. Nah, selama mana ada qaul, ada hujjah, nah kita boleh saja bertaklid. Paham tak? Nah, sama saja dalam persoalan akidah ini. Nah, kita bertaklid kepada qaul Imam Abu Mansur Maturidi. Nah, soal iman itu antara dia dengan Allah SWT. Asal saja kita mengetahui bahawa dia adalah orang, individu yang mengucapkan 2 kalimat syahadah. Soal dia munafik kah, dia apakah, nah kita tidak peduli. Kita mandikan, kita sembahyang, kita kafankan, kita sembahyangkan, dan kita kebumikan. Betul? Berapa banyak orang yang mati bunuh diri. Nah, kita mandikan, kafankan, sembahyangkan juga. Betul kan? Berapa banyak orang yang mati jatuh parit, mabuk, pun sama juga. Nah, berapa banyak orang yang mati overdose, isap dadah, ya kan? Nah, pun kita mandikan, kapan sembahyang semacam biasa juga, betul kan? Nah, padahal tidak pernah dia peduli sembahyang ke apakah itu kan, mengucap 2 kalimat syahadah pun kerana keturunan dia saja. Nah, mungkin begitu kan? Nah, kita tetap melakukannya. Kenapa? Karena kita bertaklid kepada mazhab ataupun qaulnya Imam Abu Mansur Maturidi rahimahullah ta'ala. Jelas sudah sekarang? Okey. Nah, boleh sebut dulu. Nanti bila kita bincang qaul Imam Abu Hasan Asy'ari, Masya Allah, kalau begitu tidak boleh kita sembahyangkan orang ini. Kalau mati dia, begitu. Nah, kita akan kontra. Faham tak? Terus. Maka diperlakukanlah atasnya di dalam dunia segala hukum Islam yang telah tersebut itu. Nah, ketika itu dia mati, sekalipun dia munafik, ya, tidak ada ikrar, tidak ada tasdik, ada ikrar. Nah, munafik dia sekalipun begitu, nah kita perlu melakukan hukum Islam ke atasnya di dalam dunia, ya, seperti mana yang telah kita sebutkan pada qaul yang pertama. Dan tiada dihukumkan atasnya pada zahir dengan kufur, ya, dan orang ini tidak boleh dihukumkan pada zahir dengan kufur, ya, melainkan bukan berarti tidak boleh dihukumkan dengan pada zahirnya dengan kufur mutlak, bukan. Berarti dia tidak boleh dihukumkan kufur pada zahir, ya, melainkan ada perkara-perkara. Nah, terus, melainkan apabila diketahui, perkataan diketahui itulah menuntut saksi di dalam Islam, ya, melainkan ada saksi yang mampu, yang boleh, ya, mengikrarkan sama ada pemikirannya, ya, perasaannya atau tingkah lakunya, ya. Melainkan apabila diketahui akan dia, melainkan apabila diketahui berarti mengetahui itu saksi. Boleh sebut sudah tadi kan? Ada saksi yang mengetahui akan dia, individu itu dengan alamat ay tanda yang menunjukkan atasnya kufur. Atasnya ay kufur. Nah, boleh capture lah, boleh tangkap tak dhabit itu. Dan tiada dihukumkan atasnya pada zahir artinya pada pengetahuan manusia dengan kufur. Nah, tidak boleh dihukumkan kepadanya kufur pada zahir. Melainkan apabila diketahui, ada saksi akan dia dengan alamat, dengan tanda yang menunjukkan atasnya kufur. Menunjukkan dia kufur, ya. Ada tanda yang menunjukkan dia kufur dan dipersaksikan. Nah, begitu. Ya. Disabit di mana tanda kufur itu, ya. Di mana tanda kufur itu disabit. Tanda kufur itu disabit ikrarnya, disabit dengan ikrar.
Tanda kufur itu disabit dengan ikrar. Nah, apabila disabit dengan ikrar, berarti sabitan seterusnya adalah hukum. Betul kan? Sabit dengan ikrar. Sabit artinya dikaitkan. Dikaitkan dengan ikrar. Betul. Orang yang mengikrarkan 2 kalimat syahadah, kemudian dia wajib sembahyang 5 waktu. Kemudian dia wajib puasa Ramadan. Ya kan? Kemudian dia wajib mengeluarkan zakat. Kemudian dia wajib apa lagi? Mengerjakan haji, man istata'ta ilaihi sabila. Nah, itu yang wajib. Nah, ada di sana yang sunat, ada di sana yang makruh, ada di sana yang haram, ada di sana yang mubah. Paham kan? Nah, jadi dalam arti kata yang mudah, apabila mengucapkan 2 kalimat syahadah, ya. Apabila mengucapkan 2 kalimat syahadah. Nah, ikrar, kita bilang ikrar saja, ya. Apabila ikrar, nah ketika itu dia terikat dengan 4 hukum lagi. Yang wajib saja. Ya. Nah, ini solat, puasa, kemudian zakat. 4 saja kan? Zakat, haji. Nah, ini diterikat. Nah, hakikatnya dia terikat dengan satu yang lebih besar, ya. Hukum taklifi. Terikat dengan hukum taklifi. Berarti dia terikat dengan ada perkara wajib, ada perkara sunat, ada perkara makruh, ada perkara haram, ada perkara yang harus. Nah, itu. Okey. Jadi tiada dihukum atasnya pada zahir dengan kufur, melainkan, nah, jika dia tidak terlibat, tidak apa. Sekalipun dia nifak, sekalipun dia munafik. Tetapi apabila ada tanda-tanda yang menunjukkan atasnya itu kufur, disabit. Nah, disabit itu menyangkut, terkait dengan ikrar. Nah, apa yang terkait dengan ikrar? Itu kita sebut sudah tadi. Ini yang terkait dengan ikrar. Terkait dengan ikrarmu, nah, secara umumnya ada solat, ada puasa, ada zakat, ada haji. Nah, itu secara umum. Tapi lebih besar daripada itu terkait dengan hukum taklifi yang 5. Betul kan? Nah, apabila kau mengikrarkan kalimat syahadah, nah, ketika itu kau sudah terkait dengan hukum taklifi yang 5. Kau terkait dengan wajib, sunat, makruh, haram, mubah. Betul? Nah, tidak boleh dinafikan. Tidak boleh sesiapa pun yang mengikrarkan 2 kalimat syahadah, kemudian istilahnya adalah Islam, menafikan perkara wajib. Bolehkah? Nah, kalau kita menafikan yang wajib, telah diwajibkan oleh Allah SWT melalui Al-Quran, melalui Sunnah, melalui Ijma' dan Qiyas. Nah, itu cenderung kita kepada murtad. Betul? Demikian juga kita tidak boleh menafikan yang sunat, yang makruh, yang haram, yang mubah, yang disepakati secara ijma'. Tahu tak? Nah, itu saja. Faham sila? Nah, jadi tiba-tiba individu ini menafikan. Contoh, ya, dia mengatakan solat itu tidak wajib. Nah, itu alamat. Nah, itu tanda kufur. Ya, tanda yang boleh disabitkan sebagai kufur. Faham, Jul? Nanti kita belajar lagi di dalam kitab ini. Perkataan-perkataan yang boleh disabitkan dengan kufur ini. Banyak lagi. Perkataan, perbuatan, pemikiran. Ya, banyak lagi kita akan belajar. Ini sebagai hujah awal saja. Nah, itu. Jadi, kita mencari clue apa maksud disabitkan dengan ikrar. Disabit itu artinya menyangkut. Ya, menyangkut, berkait dengan ikrar kita. Nah, oleh terangkan sudah tadi, apabila individu termasuk kita mengucapkan 2 kalimat syahadah, nah, ketika itu kita menyangkut, terkait, terikat dengan hukum taklifi. Nah, begitu mudah. Ya, kita perlu menerima yang wajib sebagai wajib, yang sunat sebagai sunat, yang makruh sebagai makruh, yang haram sebagai haram, yang mubah sebagai mubah, berdasarkan kepada ijma' para ulama. Jelas, ya? Nah, ketika ulama mengijma'kan haram, haram lah. Kita tidak boleh memandai-mandai. Kan? Kalau haram, kenapa Tuhan kasih jadi? Nah, ini aliran pemikiran gila babi. Ada di banyak balik. Di Sabah ada. Walid pernah baca teksnya. Nah, Walid jumpa sendiri di Gopeng. Mereka mengatakan bahwa arak tidak haram. Kalau haram, kenapa Tuhan kasih jadi? Nah, begitu pandangan. Masya Allah.
Ketika Walid tinggal di Gopeng pada ketika itu, ya, terjumpa dengan satu kaum, ya, terjumpa dengan satu kaum di mana fahaman mereka arak tidak haram. Carlsberg jenis stout apa yang namanya arak itu tidak haram. Apa alasannya? Alasannya kalau haram kenapa Tuhan kasih jadi? Ini berarti apa yang Tuhan kasih jadi tidak ada yang haram. Seolahnya begitu. Nah kalau demikian, zina tidak haram, apapun tidak haram, betul Pak. Memang mereka berpegang begitu. Dalam kampung itu penuh dengan anak-anak kelahiran secara tidak bernikah. Kan? Nah, masa Walid berada di situ, sekejap-sekejap beranak orang itu, sekejap beranak orang ini, sekejap beranak isteri orang beranak dengan orang lain pun ada, macam-macam. Faham tak? Allah, Masya Allah. Okey, terus. Faham sudah ya? Disabit dengan ikrar itu faham tak, Mimi? Faham betul? Kau faham sila? Nah, kasih betul ya. Nanti ku tanya balik kamu orang tidak faham kurutan tahukah? Nah, kemudian musannif mendatangkan contoh. Contoh musannif ini agak apa ya? Agak advance. Ya. Katanya seperti sujud bagi berhala, katanya. Nah, ini agak advance, agak tinggi. Kita bercakap tadi rendah saja. Ikrar, kemudian kita ada wajib, ada sunat, ada makruh. Kita terikat dengan hukum itu. Nah, tidak boleh kita bercanggah, ya. Itu dari artinya kita melihat dari sudut fiqh. Nah, sekarang musannif membawa kita terus melihat dari sudut akidah. Nah, katanya seperti sujud bagi berhala. Sujud bagi berhala. Sujud artinya apa? Sujud artinya apa, Faz? Nah, aku ni tanya kamu orang saja. Anakku tidak aku tanya di belakang itu ya. Nah, Farah Izzati kau standby saja. Kau pun aku akan ditanya. Sujud artinya apa? Hah? Nah, terus saja. Tidak tahu, Walid. Kau tidak tahu. Nah, sekarang kau sujud. Kau tidak tahu artinya. Hah? Masya Allah. Kamu orang ni tidak sah salat, tahukah? Sekiranya kau tidak tahu apa artinya sujud. Sama saja. Tidak sah salat kau tidak tahu apa artinya qiyam, apa artinya i'tidal, apa artinya nah, aku kasih tahu tidak sah salat baru kau takut. Betul kan? Mana mungkin sah kita tidak tahu apa yang kita lakukan. Faham sila? Nah, aku tahu yang aku lakukan itu solat. Ya, solat. Tapi dalam solat itu ada apa ya? Ada perbuatan-perbuatannya, dan setiap perbuatan itu ada maknanya. Nah, sekurang-kurangnya secara darurah. Nah, apa itu? Apa artinya sujud? Soalan paling mudah, Pak. Gagal ku periksa. Hah? Sujud itu menongging. Kau jangan merepet. Ada maknanya tu. Nah, Mizi bah, selamatkan keadaan Mizi. Nah, orang kami juga yang pandai bah. Nampak kah? Sujud maknanya mengantar dahi ke bumi. Nah, ku ajar sudah ini, perkataan ini, tahukah? Kau jangan bilang ku tidak ajar bah. Ku ajar sudah Mizi kan? Nah. Jangan sampai tidak tahu sujud itu apa. Nah, kalau sujud artinya mengantarkan dahi ke bumi. Rukuk maknanya apa? Dina. Baru belajar tadi saja. Di mana? Nah, di teks ini. Nah, makna itu berdasarkan kepada perbuatanmu sendiri kan? Paham enggak? Melainkan kau bercanggah dengan perbuatan itu. Orang rukuk mengantarkan tangan, dua tapak tangan ke lutut, ya, membongkokkan badan separa, kan? Kemudian mata melihat kepada tempat sujud. Nah, itu orang rukuk. Kau menyalahinya, nah itu Walid tidak tahu, Pak. Kau mungkin rukuk kaki sebelah belakang. Hah?
Tahu? Faham kah? Nah, okey. Jadi sujud maknanya mengantarkan dahi ke bumi. Ya, mengantarkan dahi ke bumi. Nah, jadi di sana para ulama membincangkan ada dua klasifikasi sujud. Ya. Satu sujud, satu boleh tulis ringkas ya, antar dahi ke bumi. Nah, itu satu. Yang kedua, jenis yang kedua adalah kecenderungan. Kecenderungan. Di klasifikasi ini, klasifikasi ya, pada tafsirannya, kecenderungan kepada selain Allah. Nah, istilahnya. Maka itu juga dimaknakan dengan sujud. Okey? Nah, sekarang Walid bincangkan ya. Ini keluar daripada teks kita, maklumat tambahan. Okey, seperti sujud bagi berhala. Jadi, perkara kedua yang kita perlu lihat, berhala itu apa? Nah, dalam Al-Quran, berhala itu disebut sebagai Al-Asnam. Ya. Seluruh Al-Quran ketika menceritakan tentang berhala yang disembah oleh kaum Nabi Ibrahim, termasuk ayahnya, ya kan, Azar, menyembah berhala. Nah, istilah yang digunakan oleh Al-Quran adalah Al-Asnam. Nah, Al-Asnam adalah sesuatu yang diukir dan berbentuk. Ya, sesuatu yang diukir dan berbentuk. Nah, itu dipanggil Al-Asnam. Nah, jika tidak diukir, disitulah kecenderungan itu menjadi asas kepada makna sujud yang kedua. Ya kan? Jadi, kita ada dua makna sujud. Satu, hantar dahi. Mengantar dahi ke bumi. Dan makna yang kedua, kecenderungan. Okey? Nah, adapun berhala, istilah kita tadi berhala. Nah, berhala itu berarti berhala itu ada dua wajah juga, ada dua, ya. Satu berhala yang disebut patung ataupun al-asnam tadi, ya. Patung berarti benda yang diukir, dan lagi satu berhala juga terkait dengan kecenderungan, ya. Berhala juga terkait dengan kecenderungan. Nah, kalau patung, nah itu kita faham sudah, itu jelas sudah. Ya, kerana kita berdepan dengan berbagai-bagai agama yang menyembah patung. Nah, jadi selama mana namanya patung, nah itu kita sebut berhala. Betul. Nah, ada lagi satu sisi pandang, ya, terkait dengan hal yang sama. Dia bukan menyembah patung, ya, tetapi kecenderungannya, ya, kepada selain Allah SWT, artinya kecenderungannya kepada sesuatu sehingga meninggalkan perintah Allah SWT. Ya, kecenderungan kepada sesuatu sehingga meninggalkan perintah Allah SWT. Faham tak? Nah, boleh tulis di mana? Padam di ini. Jadi, berhala. Nah, berhala ada dua bentuk. Satu, patung atau benda, ya. Yang kedua, kecenderungan, ya. Kecenderungan. Okey, yang patung atau benda ini mungkin itu mudah dikenali. Nah, yang susah ini kecenderungan. Faham tak? Nah, jadi kita hazafkan yang ini, kalau kabut nanti jadinya. Okey, jadi apa asas para ulama berbincang tentang kecenderungan? Nah, apa saja yang kita cenderung kepadanya dengan meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ada orang cenderung kepada memancing, maka ketika itu memancing menjadi berhalanya. Ya.
Maksudnya jelas itu, dengan meninggalkan perintah Allah SWT. Adapun Abu Ya kita kalau dia memancing, dia tidak meninggalkan perintah Allah. Nah, itu tidak menjadi masalah, Bu ya. Ya, yang menjadi masalahnya kecenderungan kepada memancing sampai-sampai meninggalkan perintah Allah SWT. Yang lain kecenderungannya adalah ride motor sampai meninggalkan perintah Allah SWT, jauh lebih buruk lagi, bermaksiat lagi. Tahu tak? Ha? Macam dia orang cerita ride daripada Johor, ride daripada Kuala Lumpur pergi ke Terengganu semata-mata untuk bermesra dengan seorang gadis di, katanya apa, gadis air buah. Sampai-sampai disebut sebagai gadis air buah. Nah, ada restoran kampung, dia gadis ini menjual air buah-buahan begitu. Nah, orang-orang yang ride motosikal ni akan berhenti di situ, ramai-ramai. Nah, bergambar dengan dia, pegang pinggang lah, begitulah, beginilah. Okay? Nah, Walid baca di dalam komentar, nanti kalau aksiden meninggal, nah, arwah adalah insan bagus, insan baik, sering berderma, berziarah, padahal pergi buat maksiat, dia orang bilang. Dalam komen-komen. Nah, itu contoh ya, kecenderungan sehingga meninggalkan perintah Allah SWT. Nah, kecenderungan itu bukan hal yang dilakukan. Kalau hal yang dilakukan jika tidak bercanggah dengan perintah Allah, itu harus, silakan saja kan. Ya, kau mau terbang kah, kau mau panjat kah, kau mau apa kah, tidak bercanggah dengan Allah, silakan. Nah, kecenderungan sehingga meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa taala itulah dimaknakan dengan berhala. Kan? Nah, apabila disabit dengan berhala, kemudian perkaitan tadi sujud. Kalau di sini mengantarkan dai ke bumi, ya, kalau di situ kecenderungan. Nah, itu yang boleh sebutkan tadi. Ada orang kecenderungannya kereta. Ini pengalaman Walid. Nah, dia pulang daripada kerja jam 6 sampai rumah. Dia masuk rumah, pasang lagu. Pasang muzik techno. Bunyinya begitu. Pernah dengar kah? Saya panggil apa? Walid pun tidak tahu. Walid tanya dia. Satu hari Walid keluar rumah. Bang, lagu apa yang pasang? Oh, dia tiada lagu, itu muzik. Muzik apa macam tu? Techno. Dari situlah Walid boleh tahu itu namanya muzik techno. Gunggang, chow. No. Sampai apa bunyi kan? Itu. Nah, kecenderungannya apa? Kecenderungannya adalah lap kereta. Jadi dia masuk dalam rumah, pasang muzik, kemudian dia pakai seluar pendek, dia keluar, dia start lap kereta. Nah, Walid pergi keluar mengajar, pulang. Dia belum habis lap kereta. Tahu tak? Nah, dia mula jam 6, kita andaikan jam 6 dia lap kereta. Nah, Walid keluar pergi mengajar, Maghrib, Isya. Lepas mengajar Isya, nah Walid pulang. Pulang lebih kurang jam 10 begitu sampai rumah. Ya, kalau awal 9.30. Nah, dia masih lap kereta. Tahu tak? Nah, berarti berapa jam dia lap kereta itu. Nah, apabila perkara begitu kerap, nah satu hari Walid tengok macam mana dia lap kereta. Saja-saja syok-syok sembang. Dia lap kereta pakai tiup, tahu. Lap. Ini kereta, ini bodi kereta. Mau habis satu kereta berapa jam? Nah, rupanya itu yang menyebabkan lambat. Dia menggunakan karbon dioksida yang dia hembuskan. Kemudian dia lap. Nah, Masya Allah. Nah, itu bukan kita menghukum dia ya, tapi kecenderungan begitulah dimaknakan juga dengan sujud. Nah, ini berarti sujud bukan satu makna. Sujud ada dua makna. Ya kan? Begitu juga dengan berhala. Berhala ada dua makna juga. Patung-patung yang diukir, diobjekkan. Begitu juga dengan satu lagi adalah kecenderungan. Jelas ya? Nah, sebenarnya perbincangan kitab di sini yang kita bincangkan ini ada di dalam kitab besar itu. Majmu' Syarah Muhazzab Imam Syirazi. Ya, ada di situ saja semuanya. Okey. Nah, terus kita. Seperti sujud bagi berhala. Nah, jika berlaku begitu betul, ya, berlaku begitu betul, sujud bagi berhala sama ada mengantarkan dahi ataupun
kecenderungan sampai meninggalkan perintah Allah SWT, nah itu tanda-tanda kufur, ya. Itu sebahagian daripada tanda-tanda kufur. Atau lain, contoh lain, dan membuangkan mushaf kepada tempat najasah. Nah, ini tersabit dengan tingkah laku, ya. Membuangkan mushaf kepada tempat najasah, najis, ya. Nah, diambil Quran, dibuangnya di tempat najis. Nah, di sini Imam Nawawi dalam syarah Mu'azzab, Imam Syirazi dalam Majmu' Syarah Mu'azzab, ya. Nah, mengatakan bahawa ada dua bentuk membuang mushaf, ya. Satu, pegang mushaf itu buang, ya kan? Berarti perbuatan membuang mushaf. Dan satu lagi, meninggalkan. Mushaf itu adalah Al-Quran, ya. Mushaf itu adalah Al-Quran. Nah, pegang Al-Quran, buang dengan tujuan menghinakannya, ya, itu satu. Lagi satu jenis, meninggalkan Al-Quran, berarti tidak mengikut Al-Quran, ya. Tidak mengikut Al-Quran. Nah, itu satu bentuk membuang mushaf. Nah, adapun membuang mushaf kepada tempat najis, tempat najasah, nah itu menghinakannya. Kata Imam Nawawi dalam Syarah Mu'azzab, kata Imam Syirazi dalam Majmu' Syarah Mu'azzab, mengatakan itu mungkin kecil, ya. Betul apa? Orang ambil Al-Quran, buang begitu kecil, kan? Kalaupun berlaku, orang bukan Islam, berlaku di mana? Di Belgium, di Sweden, di France, ya kan? Nah, itu tindakan diambil ke atas mereka, kan? Masih dalam skop yang sangat kecil. Ambil Quran, buang dengan tujuan menghinakannya, ya kan? Nah, kemudian orang-orang jahil yang tidak tahu apa itu, mungkin kecil, masih kecil. Tetapi yang banyak menurut Imam Nawawi, ya, dan menurut Imam Syirazi, yang banyaknya adalah meninggalkan Al-Quran, ya kan? Nah, meninggalkan Al-Quran itu mutlak kita jadi kufur, ya, sama ada kita sadar ataupun tidak sadar. Nah, berdasarkan kepada hadis, disandarkan kepada hadis, taraktu fikum amrain lan tadillu abada ma in tamassaktum bihima kitaballah wa sunnati. Aku tinggalkan bagimu wahai umat manusia. Dalam tafsir hadisnya, setiap individu, ya, bukan saja masyarakat, bukan saja negara, setiap individu, kan? Nah, Nabi menyatakan, aku tinggalkan kepadamu wahai umat manusia, yakni setiap individu, dua perkara, ya. Kamu tidak akan sesat selamanya selagi mana berpegang dengan dua perkara itu. Kitab Allah, Al-Quran, wa sunnati, dan sunnahku. Itu kan? Nah, tiba-tiba kita tidak berpegang dengannya, berarti kita meninggalkannya. Nah, itulah yang menyebabkan kita terhukum dengan kufur. Pahamkah? Ya. Nah, jadi di situ ada dua, ya. Membuang mushaf, membuang meninggalkan. Jadi dhabit pencerahannya jelas sudah tadi. Nah, meninggalkan Al-Quran. Nah, tidak boleh kita meninggalkan Al-Quran, kan? Sesat kita. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu, kamu tidak akan sesat. Sesat, nah itu bahasa, itu lughawi, itu lughah. Hukum kepada sesat itu jadi kafir kah? Kan? Jadi murtad kah? Jadi binasa iman, binasa Islam. Nah, jelas, ya. Nabi SAW menyebut sesat, ya, sebagai bahasa untuk menggambarkan penyelewengan daripada Al-Quran dan Sunnah. Nah, hukum ke atas sesat itu adalah jadi kafir, jadi murtad, atau jadi binasa iman dan Islam. Nah, itu. Okey. Maka pada ketika itu, nah, jika berlaku dengan contoh yang disebutkan tadi, dua contoh saja dia datangkan. Nah, kita lebih luas menjelaskan. Maka pada ketika itu dihukumkan atasnya dengan kufur. Nah, boleh dihukumkan atasnya dengan kufur sekalipun dia mengucap dua kalimah syahadah. Jelas, ya? Dan katanya, dan tiadalah diperlakukan atasnya segala hukum Islam yang tersebut itu. Nah, ketika itu
tidak boleh dilakukan hukum Islam ke atasnya, yang seperti yang telah kita sebutkan pada qaul yang pertama. Nah, kita tidak boleh melakukan ke atasnya, dia sendiri pun tidak boleh melakukan ke atas dirinya sendiri. Ya, jelas ya. Nah, walau bagaimanapun, ya, kita katakan, kita sebut sudah di awal bahawa qaul Imam Abu Mansur Maturidi ini seperti ada kelonggaran, ya, seperti ada kelonggarannya, ada kelemahannya. Tetapi dari segi hikmahnya, nah, umat kaum muslimin di atas muka dunia sekarang menggunakan pakai qaul yang ketiga ini. Ya. Kita sebut sudah tadi, penceritaannya, penjelasannya kita sebut sudah. Ya. Nah, walaupun sisi lain, walaupun ada kelemahan kekurangannya, tetapi tetap tahqiq di bawahnya. Betul kan? Nah, ayat-ayat yang kita bincangkan tadi tentang menyembah berhala dan sebagainya, ini adalah tahqiq. Walaupun Imam Abu Mansur Maturidi dalam qaulnya ada iman zahir, ada iman batin. Ada iman batin, ada iman zahir, kita katakan begitu. Tetapi sekiranya ada tanda yang mengkufurkan, maka ketika itu tetap dihukumkan dengan kufur. Faham tak? Nah, mungkin ada kelemahan di awal, tetapi di tahqiqnya, Masya Allah, jelas. Nah, cuma pada satu sisi lain, menurut para ulama, nah, ada orang boleh mendakwa, aku walaupun zahir tidak beriman, tidak cantik, tidak bagus, tapi dalam begini, Pak. Nah, ya. Jadi qaul Imam Abu Mansur Maturidi membolehkan orang mendakwa begitu. Ya, tapi kalau sampai di tahqiq yang kita baca sebentar tadi, nah, ternyata sama saja keadaannya. Ya, ada tanda yang mengkufurkan, tetap dihukumkan kufur. Begitu. Jelas ya? Okey. Kemudian kata musannif, inilah qaul yang mu'tamad pada hakikat iman. Nah, inilah qaul yang mu'tamad. Mu'tamad artinya putus sudah. Ya. Mu'tamad artinya putus. Jadi tidak ada hujah-hujah baru, qaul-qaul baru selepas daripada qaul Imam Abu Mansur Maturidi ini. Begitu juga nanti mu'tamadnya qaul Imam Abu Hasan Asy'ari, berarti tidak ada qaul-qaul baru selepas dimu'tamadkan pada qaul Imam Abu Hasan Asy'ari itu. Nah, datanglah namanya imamnya rantau. Nah, imamnya rantau, kau jangan cuba buat qaul sendiri. Faham tak? Kalipun kau imam sudah. Ya, melainkan kau perlu merujuk kepada sama ada Abu Mansur Maturidi ataupun Imam Abu Hasan Asy'ari. Faham tak? Datang pula Imam Jul selepas rantau. Nah, Imam Jul jangan kau cuba buat qaul sendiri. Nah, kau sandar kepada rantau. Kau pakat dengan rantau, kau buat qaul. Nah, tidak boleh, Pak. Faham tak? Karena qaul itu telah dimu'tamadkan. Jelas ya? Nah. Sebab itu aliran ahli sunnah wal jamaah mu'tamad sudah. Abu Mansur Maturidi, Abu Hasan Asy'ari. Jelas ya? Nah, yang lain datang kemudian semua sepakat dengan Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Sepakat saja terus sampai sekarang. Nah, sekiranya dia tidak bersedia untuk sepakat dengan Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, sekalipun dia mendakwakan aku sepakat dengan hadis dan sebagainya, nah, itu adalah pembohongan. Faham tak? Nah, mereka sebenarnya sepakat dengan Mu'tazilah. Mereka sebenarnya sepakat dengan Mujassimah. Mereka sepakat dengan Musyabbihah. Mereka sepakat dengan Mu'attilah. Mereka sepakat dengan Qadariyah, Jabariyah dan sebagainya. Bukan dengan hadis baginda Nabi SAW. Kenapa? Nah, kerana para ulama yang Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, Abu Hanifah dan sebagainya terlebih dahulu menyepakati Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Faham tak? Nah, itu hakikatnya. Nah, datang yang namanya Wahabi. Kononnya mereka sepakat dengan hadis Rasulullah. Bohong, Pak. Mereka sebenarnya sepakat dengan Mujassimah. Mereka sebenarnya sepakat dengan Musyabbihah. Nah, aliran ini bukan baru. Aliran ini telah ditentang oleh para ulama, termasuk Imam Hasan Basri, Imam Abu Hanifah, Abul Haris Muhasibi, dan banyak lagi ulama sampai kepada Abu Mansur dan Imam Abu Hasan Asy'ari. Faham tak? Nah, mereka kemudian mempromosikan tangan Allah, muka Allah, kaki Allah, Allah berjisim dan sebagainya. Nah, ini semua aliran yang telah ditentang, dibantah oleh para ulama yang kita sebutkan tadi. Faham tak? Nah, itu. Jangan ada yang terpengaruh dengan Wahabi ya. Rantau kau masih ingat Mazhar lagi kah? Sudah. Nah, dulu Rantau buat assignment menurut Dr. Mazhar,
Dia pun tidak baca apa, saja tulis saja kan, rantau kan. Itu saja. Berhati-hati ya. Walid bukan suka menyebut nama. Nah, tetapi para ulama mengatakan jika ada penyelewengan harus disebut supaya orang tidak mengikutinya, betul kan? Nah, itu. Hari ini Walid baca tentang apa? Sekali lagi Walid tengok video dihantar tentang kulit babi. Ya, yang diharamkan itu cuma daging babi. Nah, kulitnya boleh diguna pakai, tulangnya pun boleh diguna pakai. Jadi kalau ada sesiapa yang mau hantar tulang babi untuk dia buat sup, hantar bah. Yang haramnya daging babi saja. Dia bilang di sana kalau kulit babi dibuat kasut, nah boleh dipakai bah, tidak ada masalah. Itu yang diajarkan. Masya Allah. Jadi bilang lagi di situ, kalau ada orang-orang yang pakai kasut kulit babi, nah kita diam-diam saja, tidak perlu kita bising-bising. Masya Allah, astagfirullahaladzim, begitu besar fitnahnya, tahu tak? Okey. Jadi kata musannif, inilah kaul yang mu'tamad pada hakikat iman. Mu'tamad, kaul yang mu'tamad daripada Abu Mansur Maturidi ya. Nanti kita kaul yang mu'tamad daripada Abu Hasan Asy'ari. Ya. Nah begitu. Mu'tamad daripada Abu Mansur Maturidi. Mungkin saja musannif mengatakan kaul ini mu'tamad mewakili kedua-duanya. Kerana kaul Imam Abu Hasan Asy'ari adalah terlalu pendek. Simple saja, ringkas saja. Okey? Kemudian musannif mendatangkan dalil. Katanya adapun dalil yang menunjukkan atas bahwasanya iman itu tasdik di dalam hati, bukan ikrar dengan lidah, maka yaitu beberapa ayat Al-Quran seperti firman Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita akan sambung nantinya. Wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Nah, adakah penjelasan Walid ini yang mengelirukan? Adakah? Kalau keliru tanya ya. Kita berada di kajian kitab dan kajian kitab ini seterusnya menjadi tahqiq ya. Nah, kajian itu kerana itu kita mendatangkan pandangan ini, mendatangkan itu kajian. Nah, tahqiq kerana kita mau berpegang dengannya terus. Nah, jika ada yang keliru pada penjelasan silakan ya, terus. Pada ayat dengan alamat yang menunjukkan atasnya disabit ikrarnya. Seperti sujud bagi berhala itu. Adakah bila dia kata dia sujud pada berhala, diambil kira tak? Dia kata dia sujud bagi berhala, diambil kira atau tidak? Nanti kita bincang di dalam perkataan yang menyebabkan batal iman. Kita bincang di sana nanti. Okey, boleh. Sabar-sabar Ustaz. Relax-relax, tenang-tenang. Pasal kepala kita semua dengan penjelasan-penjelasan yang berbagai tadi. Itu terkait dengan perkataan. Memang sabit. Cuma hukumnya nanti dia akan ada hujah. Dia ada ilat dipanggil. Ya. Bila kita bercakap tentang hukum, nanti ada ilatnya. Ilat artinya alasan. Alasan apa? Itu. Jadi nak menerangkan alasan itulah yang mengambil masa. Jadi kalau kita terang lah ni, mungkin sampai pukul 10.30. Kesian Buya lepak nasi, rantau hari ini baru lalu makan nasi sikit. Itu. Boleh ya? Please. Okey. InsyaAllah. Nah, lain. Segera nak tanya apa? Tu Hasan dok nak angkat tangan saat ni. Dak. Nah, anak-anak aku mau tanya apa? Pas kau mau tanya apa? Kamu orang belajar apa pun tidak pernah ada tanya. Faham betul ya kan? Belajar apapun. Belajar masak-masak ada tanya kah? Ada. Belajar masak saja tanya. Yang ini tidak ada tanya ya. Itu menunjukkan kamu orang paham betul. Cepat alim gitu. Okey. Nah, jika tidak tanya wali andaikan kamu orang paham ya. Mudah-mudahan Allah SWT melimpahkan kefahaman. Nah, kita apa ya? Kita belajar terus daripada sumber dan hujah paling dasar. Ya kan? Nah, kemudian kita datang aliran Asy'ariyah, aliran
Disebut Asy'ariyah, berarti satu kelompok yang berpegang dengan aliran Asy'ari. Maturidiyah, satu kelompok ulama yang berpegang dengan Maturidi. Nah, berarti kita berada di hujung, mengikut ulama yang banyak. Nah, daripada kita mengikut ulama itu, kita terus melihat kepada hujjah paling awal daripada mereka sendiri. Nah, itu kelebihan. Ada kesempatan kita buat kajian muqalat Islamiyin. Nah, ya. Kita melihat apa ya? Kita melihat kepada permasalahan-permasalahan lebih luas. Allahu a'lam. Habis sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal